Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Akken teẓram lkulli taxxamt-agi bdiɣ-tt-id deg unebdu-nni, ferseɣ-tt-id i lkulli. Mazal axeddim, ssuliɣ tiɛricin-agi i wakken kan yeɛni ad rreɣ yakk leḥwal-inu ad izdigen, u daɣen i yi-d-rnun lisaɛ. Lkanun-agi xedmeɣ-t-id akkagi. Kun d lebɣi di lqaɛa, ugadeɣ ssiman-agi ad yeṭṭerḍiq, tlaq la cheminée tamecṭuḥt ad tt-bnuɣ yeɛni, mazal amecwar yeɛni. Daɣen mazal ssqef, xas akkagi mazal ur tt-fukeɣ ara. Ay imsefliden-iw, wigad ara yeẓren amek i d-xedmeɣ lkulli, amek i ssuliɣ tiɛricin-agi, wigad ara ilemden ayɣer xaṭi, tzemrem ad tettebɛem tadwilt-agi arma tekfa, i wakken kan ad teẓrem. Yeɛni bdiɣ-tt di sridat, mbeɛd nniɣ-as ad kkseɣ akk ciṭ ciṭ akk akka akka akka, i wakken kan ad tt-id-sdukleɣ d la vidéo. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i kunwi i yi-yeṭṭafaren, daɣen ad d-iniɣ tanemmirt i kunwi i d-yettaǧǧan les commentaires imelḥanen, ibeḥḥanen, iẓidanen am kunwi. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ad ken-ǧǧeɣ kan dagi ay imsefliden-iw, tebɛut ɣer taggara n tedwilt-agi. Ad neflu lḥiḍ qbel. Ha-t-aya. Neḥwaǧ tigad-agi. Ẓriɣ-as ad d-walin ma ar dagi, akka i waqila. Ha-t-aya. Neḥwaǧ tafḍist. I wakken kan mi ara nexdem tamesmart-nni teṭṭef. Et voilà, ha-tt-ah yiwet dagi, ma tettwalim-tt-id d tawraɣt, rǧu ma tt-id-sqerbeɣ. Ha-t-aya. Akkagi mi ara xedmeɣ tamesmart ad teṭṭef mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yeɛni ad yeǧhid waygi. Atan am waygi, ad tesleṣ ayen i m-iɛeǧben. Vraiment yeǧhed mliḥ. Ur bɣiɣ ara ad ɛerqeɣ am wigad-agi ɛerqeɣ deg-sen, ur ufiɣ ara iberkanen. Yezmer lḥal ad ten-panturiɣ, acu kan ad ten-saliɣ qbel. Umbeɛd dikent ad ten-panturiɣ am wigad-agi ma ckiten. Ha-t-aya, wigi d yili da. Akkagi, ad s-rreɣ qbel tamesmart, i wakken kan ur tt-ɛerqeɣ ara. Ata, ilaq ad teẓrem, ad teẓremt neɣ ad teẓrem, ur ẓriɣ ara, llan même irgazen ahat ur ssinen ara. Xaṭi, heddreɣ-d i wigad ur ssinen ara. Akka, ilaq ad teẓrem acḥal, yeɛni, acḥal n lisaɛ neɣ acḥal n teɣzi ara teflum lḥiḍ-nwen, ilaq ad tmuqlem ar tmesmart-nwen. Haya. Beɛd dinna, ilaq ad teẓrem, xaṭer ma nekkini ttaɛraqeɣ, ǧeɛleɣ, ayɣer xedmeɣ yiwen dagi, atan ma twalamt. Yiwen dagi, fliɣ tlata iberdan, i tlata iberdan, xaṭer ayɣer ɛerqeɣ deg waki, au lieu zeɛma akka, au lieu zeɛma akka, xedmeɣ-t akka. Voilà, ṣafi bezzaf meqqer akkagi. Yeɛni mulac ad d-yeffeɣ ɣef temcirt-agi s waṭas. Ṣafi, amek i xedmeɣ, ha-t-aya. Wakken kan ur ttɛerqeɣ ara, ad fettiɣ, ad qqareɣ mazal. D acu, mi ara nessexdem tagi, xaṭer teǧhed, ur yeɛdil ara mi ara nessexdem s ufus, ilaq ad nruḥ s leɛqel kan. I wakken daɣen bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ tigad-agi tteɛǧabent-iyi-d mliḥ mliḥ. Ayɣer? Xaṭer tikwal ad tafem talajurt-agi dagi tuli, dagi xaṭi. Ṣafi, ssexdameɣ tigad-agi daɣen i wakken kan, yeɛni, ad yili kif kif, xir ad tfehmeɣ s taɛrabt, ad tfehmeɣ s teqbaylit. Voilà. Déjà akkagi atan déjà yeǧhed. Même akkagi yeǧhed. Am tigi. Ṣafi, ilaq-iyi obligé ad d-rnuɣ yiwen s wadda-agi. Fkan-d yiwen dagi daɣen. Ok. Hataya. Yeɛni ad ssizzleɣ tadwilt-agi, Acu kan ad t-xedmeɣ akkagi. Iḍelli, yeɛni, xedmeɣ-d wagi, sebɣeɣ-t irkelli d aberkan, sebɣeɣ taberkant. Daɣen lǧiha-agi daɣen, lǧiha-agi daɣen sebɣeɣ-tt-id akk d taberkant. Ssqef-agi ad iɛiwed, ad ɛeddiɣ, xedmeɣ-d srid zgelli-agi, peinture xedmeɣ-as yiwet n la couche kan, attan, ad s-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Voilà. Mbeɛd, syin ɣer-s ur ẓriɣ ara ma ilaq, twalam l'abat-jour-agi, bɣiɣ ad d-awiɣ ssbiɣ-ines, ur s-beddleɣ ara ssbiɣ, ur s-ttɛawadeɣ ara, mais d ssbiɣ n l'abat-jour-agi kan. Ha-t-aya, ma twalam-d, suliɣ-tt teǧhed mliḥ, yeɛni. Xas akkagi, taxxamt n berra. Taxxamt n berra. Ha, s-nexdem akk akkagi. Yerna attan ad d-tewwet lehwa. Akken i tettwalim ay imsefliden-iw, ha-t-a d acu xedmeɣ. Rniɣ kra n teɛricin daɣen, yiwet, d snat, u tlata, u tis rebɛa akken daɣen. Akkagi meqqar ad sɛuɣ lisaɛ. Ad rreɣ akk wigad-agi. Akka tettwalim akk akkagi. Zik ttɣiman sufella n ṭṭabla, tura ad d-rreɣ akk taɛricin-agi irkelli. Qqimet yid-i. Imsefliden-iw, yeɛni, wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ad ḍelbeɣ deg-wen, ssarameɣ ad tessuzrem u ad ternum leḥmala-nwen daɣen, les j'aime, i wakken kan, yeɛni, tadwilt-agi ad taẓ ar zdat, u ad tissin wigad ur yessinen ara, axaṭer ay ufan, lukan lebɣi-w nekkini, yakk les abonnés i sɛiɣ di Facebook, lukan ad uɣalem yakk ar YouTube, ad wen-d-iniɣ d tidwilin ara d-xedmeɣ wala sridat. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ tadwilt-agi teɛǧeb-iken. Ha-t-aya d taxxamt, ahat i wigad akka yellan di lɣerba, sɛan débarras deg ujardin-nsen, zemren ad xedmen taxxamt n Leqbayel, anda ad sekken akk lmakla-agi n Leqbayel, xaṭer yesɛa, ilaq ad tesɛuḍ lewseɛ. Nekkini taxxamt-agi tekfa-yi kan, mi ṭṭabla-agi ilaq ad ɛawdeɣ ṭṭabla tamecṭuḥt. Daɣen lkanun-agi daɣen ssarameɣ ad d-afeɣ lḥal i wakken ad xedmeɣ la cheminée, i wakken ad d-ssufuɣ ddexxan kter. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas, qqimet di lehna d lxir.